Azul, azul, anṣuf yis-wen, ssarameɣ aql-iken bxir wa ɛla xir i tettilim. Uɣaleɣ-d s tedwilin-iw am akken tennuɣem tannumi. Ɛla xaṭer ssmana i iɛeddan xedmeɣ-d la vidéo ayen yeɛnan ccbaḥa n wudem, nniɣ-d, wwiɣ-d ameslay amek ara d-nini lmakyaj s teqbaylit. Nekkini ɛerḍeɣ tamusni-inu, d ay ssneɣ, u daɣen yelha anwi yessaramen i wakken ad iwali tutlayt-nneɣ ad tili tkemmel yakk am tutlatin nniḍen. Di la vidéo-nni imi i tt-partagiɣ ar Facebook, d waṭas n yir ameslay i tt-id-iḍefren, imi bɣiɣ ad d-iniɣ ayɣer ma yella ka ur kent-teɛǧib ara la vidéo, tzemrem ad tewtem ad tɛeddim, neɣ eǧǧet-d ṛṛay-nwen, inwet-d mačči akka, ur yelha ara, ɛla xaṭer ma tenniḍ-d ur yelha ara, ilaq ad t-qebleɣ. Deg wayen ur yelhan ara, ara d-yennulfu wayen yelhan. Dinna bɣiɣ kan ad d-iniɣ daɣen tanemmirt yakk i wigad i yi-d-yefkan afud, ama d wigad i yellan di Facebook neɣ di YouTube, wigad i yi-d-yefkan ṛṛay-nsen, wigad i yi-d-inedhen, ɛla xaṭer ma ak-d-yendeh yiwen, ak-d-yini mačči akka, wigad i yi-d-yennan a weltma, eǧǧ ccɣel-agi i wigad ara yeskelfen ɣef lecɣal-agi, kemmini ibeɛd-ikem waluf. Ɛla xaṭer ma yella ka wi ddan ad yesnulfu ameslay ɣer teqbaylit, tili ad tili terwi. Twalam tura dagi, mi ara k-d-yendeh yiwen, ala ayen yelhan ara k-yebɣu, mačči d ayen n diri. Ssarameɣ ad d-ceɣlen wiyaḍ nniḍen i wakken i wigad ara yeskelfen ɣef imeslayen-agi i ixuṣṣen di teqbaylit, u daɣen i iruḥen di teqbaylit. Ma yella ka neɛreḍ, ad nizmir. Ass-agi bɣiɣ ad d-swejdeɣ tiferrawin n uyaziḍ, amek i tt-id-ssewwayen si tmurt n Kurya akked Japun akked la Chine. Yeɛni lǧiha-nsen ssexdamen tamemt s waṭas, yeɛni i lmakla-nsen. Ur yesɛi ara aṭas n ccɣel, dɣa aql-i ddmeɣ-d tiferrawin-agi n uyaziḍ, ad tent-ssirdeɣ u ad tent-rreɣ ad ddament. Bɣiɣ kan ad ken-id-steqsiɣ, nekkni neqqar si lǧiha-nneɣ ayaziḍ. I kunwi amek i teqqarem si lǧiha-nwen? Arut-d, ɛla xaṭer llan wigad i s-yeqqaren agaziḍ. Ma yella ka s teglizit, it's a chicken. Llan wigad i yetteɛraqen gar chicken akked kitchen. Kitchen d takuzint, ma d chicken d ayaziḍ. Ma yella ka ad d-nini tiferrawin, it's a wings. Ma yella ka ad d-nini tiferrawin n uyaziḍ, it's a chicken wings. Ma d wagi d-reggiɣ akkagi d lfarina, xedmeɣ-as ifelfel aberkan akked lmelḥ, ma d kunwi tzemrem ad tesxedmem, yeɛni, leɛqaqer i wen-iɛeǧben. Nekkini tiferrawin-agi aql-i ad tent-id-sefḍeɣ irkelli s lkaɣeḍ-agi, i wakken kan, yeɛni, ur tteddun ara waman-agi ɣer lfarina-agi, ɛla xaṭer mulac lfarina-agi ad tekkunner, u daɣen tiferrawin-agi mulac ad awint aṭas n lfarina. Syin ilaq ad d-yeww di zzit 20 ar 25 n ddqayeq. Akken d lebɣi, la sauce-agi ad d-swejdeɣ akkagi, ilaq s ifelfel aqerḥan, aquran. Imi nekkni ur nsett ara ayen qerriḥen, ddmeɣ-d ifelfel n ṭerci, ur qerriḥen ara. akk d lebṣel deg yifer, akk d ticcert. D ayagi kan i neḥwaǧ i la sauce-agi. Teggra-d tinna n leɛqaqer, nezmer yeɛni ad nexdem leɛqaqer i ɣ-iɛeǧben. Nekkini xtareɣ-d ala ifelfel aberkan d lmelḥ akk d tɣenǧawt tamecṭuḥt n lǧumbu. Dinna mi rriɣ irkelli isufar-agi ad d-yeww, ur ilaq ara yeɛni ad d-yeww s waṭas, ad yeqqim 3 dqayeq, 4 dqayeq. Tella yiwet n la sauce tessexdam-itt la Chine, d acu nekkini ur tt-id-ssekneɣ ara, axaṭer nezmer ad nesseww la sauce-agi mebla yis. Ad nessexdem aman, dɣa xedmeɣ-as nnefs ufenǧal n waman. Dinna d acu yakk, i wakken ad terr la sauce-agi ccɣel ad s-tirriq, d taɣenǧawt tameqqrant n tamemt. Deg mi s-rriɣ taɣenǧawt-nni n tamemt, ccɣel ur ɛeṭṭleɣ ara deg-s, mi tt-walaɣ tettuɣal ciṭiṭuḥ kan d tazurant, kkseɣ-tt-id si tmest, dinna rriɣ-as tiferrawin-nni n uyaziḍ, ilaq ad tsew akk la sauce-agi. D acu ilaq ad tɛum deg-s la sauce, ccɣel am akken ad nesseww lmeqruṭ, ad t-nerr ɣer cirbat. Ad wen-d-iniɣ sya ɣer dagi, ḥemmleɣ ad d-ssewweɣ tiferrawin-agi s tamemt, ccɣel d aẓidan, u daɣen ur yesɛi ara aṭas n ccɣel. Ccɣel akkagi i t-ssewwayen si tmurt n Kurya akked Japun akked la Chine. Ihi ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ssarameɣ teɛǧeb-iken tedwilt-agi. Ad ḍelbeɣ deg-wen i kunwi, i kunemti, ma tzemrem ad tessuzzlem ciṭuḥ tidwilin-agi i d-xeddmeɣ akkagi, i wakken ad awḍent ɣer lɣaci ur yessinen ara. Ihi ad wen-d-iniɣ timlilit yid-wen di tedwilt i d-iteddun.